صلاة الحضر من بعد ما جمع فاسمع خبري. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشارح رحمه الله تعالى: أكمل في السنة الأولى من هجرته صلاة الحضر، فصارت الظهر 4 والعصر 4 والعشاء 4، وقام صلاة الجمعة في المدينة بعد هجرته إليها. ما شاء الله ما شاء الله. إذن أكمل في الأولى. ما معنى الأولى؟ أي في السنة الأولى من هجرته صلى الله عليه وعلى آله وسلم أكمل صلاة الحضر، فصارت إيش؟ الظهر 4، وهكذا كما قال الشارح العصر 4، والعشاء كذلك إيش؟ 4، وأقام كذلك صلاة الجمعة، أقام كذلك صلاة الجمعة. قال ابن كثير: ولما ارتحل عليه الصلاة والسلام من قباء وهو راكب ناقته القصواء، وذلك يوم الجمعة، أدركه وقت الزوال وهو في دار بني سالم بن عوف، فصلى بالمسلمين الجمعة هنالك. ثم قال: فكانت أول جمعة صلاها رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمسلمين بالمدينة أو مطلقا. الشاهد قوله: فكانت أول جمعة صلاها رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بالمسلمين بالمدينة أو مطلقا. إذا ما معنى قوله من بعد ما جمع الجمعة؟ إنما كانت إيش؟ في المدينة بعد هجرته إليها. فاسمع خبري، أي اسمع سماع فهم وقبول. نعم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa la amma ba'd. Berkata Nadhim rahimahullah taala, akmala fil ula salatal hadari min ba'di ma jamma'a fasma' khabari. Kemudian pada tahun pertama beliau menyempurnakan salat orang yang mukim, ya, setelah sebelumnya mereka mengqashar. Sebelum disempurnakan, ya, dulu sholatnya adalah 2 rakaat, ya, maka dengarkanlah penjelasanku, ya, dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Syarah rahimahullah taala mengatakan bahwasanya pada tahun pertama dari hijrahnya Rasulullah SAW, beliau menyempurnakan sholat orang yang mukim. Maka sholat zuhur menjadi 4 rakaat, sholat asar menjadi 4 rakaat, dan sholat isya menjadi 4 rakaat. Beliau juga menegakkan sholat Jumat di Madinah setelah hijrah beliau ke kota Madinah. Masya Allah, mungkin perkataan. Kemudian pada tahun pertama, apa maksud, ya, dari tahun pertama ini? Itu maksudnya adalah tahun pertama dari hijrahnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Pada tahun tersebut beliau menyempurnakan sholat orang yang mukim, ya, maka, ya, sholat zuhur menjadi 4 rakaat, demikian pula sebagaimana yang dikatakan oleh pensyarah. Sholat asar menjadi 4 rakaat dan sholat isya juga menjadi 4 rakaat. Ini beliau juga menegakkan sholat Jumat. Ya, Ibnu Katsir rahimahullah taala berkata, ketika Rasulullah SAW, ya, berangkat dari Kuba, ya, beliau menaiki untanya, yaitu unta beliau yang bernama Al-Qaswa. Ya, peristiwa itu terjadi pada hari Jumat. Ya, ketika waktu zawal, yaitu tergelincirnya matahari telah masuk, maka beliau berada di perkampungan Bani Salim bin Auf. Lalu beliau melaksanakan sholat Jumat bersama kaum muslimin di sana. Kemudian Nukathir mengatakan, maka sholat Jumat tersebut merupakan sholat Jumat yang pertama yang dilakukan oleh Rasulullah SAW bersama kaum muslimin di Madinah secara mutlak. Ya, maka sholat Jumat tersebut merupakan, ya, sholat Jumat yang pertama yang dilakukan oleh Rasulullah SAW bersama kaum muslimin di Madinah secara mutlak. Adapun, ya, maksud dari perkataan mulis syair setelah beliau, ya, melakukan sholat Jumat, maksudnya adalah sholat Jumat tersebut dilakukan di Madinah setelah hijrah beliau ke sana, yaitu ke Madinah. Adapun, ya, dengarkanlah penjelasanku, maksudnya adalah dengarkanlah dengan pendengaran yang disertai dengan pemahaman dan penerimaan. Nah,
ما شاء الله. ثم قال الناظم رحمه الله: ثم بنى المسجد في قباء ومسجد المدينة الغراء. ثم قال رحمه الله: ولما حل الركاب النبوي بالمدينة الركاب، نعم. الركاب النبوي بالمدنية، وكان أول نزوله بها في دار بني عمرو بن عوف وهي قباء، أسس مسجد قباء وهو مسجد شريف فاضل، وبنى صلوات الله وسلامه عليه المسجد النبوي. إذن كذلك مما حصل في العام الأول من هجرة نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم، أول مجيئه قال: ثم بنى المسجد في قباء. ثم بنى المسجد، وهذا المسجد المعروف مسجد قباء في المنطقة المعروفة قباء، بينه وبين المسجد النبوي 6 كيلوات تقريبا كما ذكر الشارح حفظه الله. فأول ما فعل عليه الصلاة والسلام عند وصوله لتلك المنطقة بناء هذا المسجد المبارك. وماذا نستفيد من هذا الصنع من نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ نستفيد من ذلك أنه ينبغي على المسلم أن يكون أول اهتمامه بالمسجد، أن يكون أول اهتمامه بالمسجد، فإذا سكن في مكان كان في مقدمة ما ينبغي أن يعتني به هو وجود المسجد لتقام به الصلوات وغيرها من العبادات. قال ابن كثير رحمه الله: ولما حل الركاب النبوي بالمدينة، نعم، وكان أول نزوله بها في دار بني عمرو بن عوف وهي قباء، فأقام بها أكثر ما قيل 22 ليلة. ثم ذكر أقوالا قال بعد ذلك: والأشهر ما ذكره ابن إسحاق وغيره أنه عليه الصلاة والسلام أقام فيهم بقباء من يوم الاثنين إلى يوم الجمعة. ثم قال: وقد أسس في هذه المدة المختلف في مقدارها مسجد قباء. نزل فيه قول الله تعالى: لمسجد أكمل أحق أن تقوم فيه. ثم قال: ومسجد المدينة الغراء، أي وبنى صلى الله عليه وعلى آله وسلم مسجد المدينة، المسجد النبوي، وكان صلى الله عليه وسلم قد اشترى مكانه، وكان لغلامين يتيمين في حجر أسعد بن زرارة رضي الله عنه. وكما جاء في الصحيحين أن نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان ينقل معهم اللبن ويشاركهم في بنيانه. النبي صلى الله عليه وسلم بمنزلته العظيمة الشريفة، ومع ذلك كان يشارك أصحابه في بناء المسجد النبوي، وكانوا يقولون: اللهم إن الأجر أجر الآخرة فارحم الأنصار والمهاجرة. تأمل في هذه السيرة العظيمة وفي هذا الهدي النبوي العظيم، فمع مكانته وشريف منزلته كان يشارك أصحابه فينقل معهم اللبن ويشارك في البنيان صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فلنا في رسول الله قدوة، والله المستعان. Kemudian berkata Nadhim rahimahullah ta'ala, thumma banal masjida fi Quba, ya, thumma banal masjida fi Quba'i wa masjidal madinatil gharra'i. Kemudian beliau membangun masjid di Kuba, dan membangun masjid Madinah yang indah. Kemudian kemudian pensair mengatakan beliau membangun masjid di Kuba dan masjid Madinah yang indah atau yang bercahaya. Di sini ketika kendaraan Nabi SAW telah sampai di Madinah, dan tempat pertama yang beliau singgahi ketika tiba di sana adalah rumah Bani Auf, yaitu Kuba. Beliau mendirikan masjid Kuba, dan masjid Kuba adalah masjid yang mulia dan memiliki kemuliaan, memiliki keutamaan. Beliau juga membangun masjid Nabawi. Maka ini termasuk perkara-perkara yang terjadi pada
tahun pertama dari hijrahnya Nabi kita SAW. Ini pada awal kedatangan beliau, ya penulis syair mengatakan kemudian beliau membangun masjid di Kuba. Ya, kemudian ya beliau membangun masjid dan masjid ini telah dikenal, yaitu Masjid Kuba ini yang berada di daerah yang dikenal dengan nama Kuba. Jarak antara Masjid Kuba ya dengan Masjid Nabawi kurang lebih sekitar 6 km. Ya, semana disebutkan ya oleh pensyarah ini oleh Syekh tadi ya hafizallahu taala. Maka yang pertama yang dilakukan oleh Nabi SAW ya ketika sampai di daerah tersebut adalah membangun masjid yang penuh keberkahan ini. Maka ya dari sini kita bisa mengambil pelajaran dari apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW, yaitu bahasanya seorang muslim hendaknya menjadikan perhatian pertamanya adalah terhadap perkara membangun masjid. Ya, hendaknya seorang muslim yaitu dia memiliki perhatian dalam pembangunan masjid. Apabila dia tinggal di suatu tempat, maka di antara perkara yang pertama yang harus dia perhatikan adalah keberadaan masjid, yaitu tempat ditegakkan sholat dan berbagai ibadah yang lainnya. Kemudian Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala mengatakan, yaitu ketika kendaraan Nabi SAW telah sampai di Madinah dan tempat pertama yang beliau singgahi di sana adalah rumah Bani Amr bin Auf, yaitu Kuba. Beliau tinggal di sana selama waktu yang ya paling banyak disebutkan, yaitu 22 malam. Ya, kemudian beliau menyebutkan beberapa pendapat. Ya, kemudian beliau juga mengatakan bersamaan dengan itu pendapat yang paling masyhur yang disebutkan oleh Ibnu Ishaq dan selainnya adalah beliau SAW tinggal di Kuba sejak hari Senin sampai hari Jumat. Ya, kemudian beliau juga mengatakan pada masa tinggal tersebut ya diperselisihkan tentang jumlah harinya. Ya, beliau setelah beliau mendirikan Masjid Kuba. Kemudian turun firman Allah Subhanahu wa taala, la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fih. Yaitu sungguh masjid yang didirikan di atas dasar takwa sejak hari pertama lebih pantas engkau melaksanakan sholat di dalamnya. Ya, kemudian dikatakan bahasanya dan masjid Madinah yang bercahaya, maksudnya adalah beliau SAW juga membangun masjid Madinah, yaitu Masjid Nabawi. Ya, Nabi SAW telah membeli tempat tersebut, ya, kemudian ya yang dahulunya adalah ya milik dua anak yatim, yaitu berada dalam perwalian As'ad bin Zurarah radhiyallahu taala anhu, ya sebagaimana disebutkan dalam Sahihain bahwasanya Nabi SAW membawa batu bata bersama para sahabat dan ikut serta dalam pembangunan masjid tersebut. Ya, Nabi SAW ya dengan kedudukan beliau yang sangat tinggi dan mulia, tetapi beliau ikut ya dalam ya pembangunan Masjid Nabawi. Ya, Allahumma innal ajrul akhirah. Ya, kemudian ya disebutkan bahasanya apa? Allahumma innal ajrul akhirah farhamil ansar wal muhajirah. Yaitu ya Allah, sungguhnya pahala yang sebenarnya adalah pahala akhirat. Maka rahmatilah kaum ansar dan kaum muhajirin. Maka renungkanlah perjalanan hidup yang agung ini dan petunjuk Nabi yang mulia ini. Walaupun beliau memiliki kedudukan yang tinggi dan kemuliaan yang besar, beliau tetap ikut serta bersama para sahabatnya yang membawa batu bata bersama mereka dan ikut dalam pembangunan. Ya, sholawat kepada dan salam tercurah kepada Nabi SAW. ثم قال الناظم رحمه الله: ثم بنى من حوله مساكنه ثم أتى من بعد في هذه السنة أقل من نصف الذين سافروا إلى بلاد الحبش حين هاجروا. نعم. ثم قال الشارح حفظه الله: ثم بنى النبي صلى الله عليه وسلم حول المسجد النبوي مسكنا لسودة ثم مسكنا لعائشة ثم بعد ذلك كلما جدت الحاجة لمسكن بناه ملاصقا لمسجده. وفي هذا العام رجع 33 رجلا ومن النساء 8 نسوة من الذين هاجروا الهجرة الثانية إلى بلاد الحبشة. ما شاء الله ما شاء الله. ثم بنى أي النبي عليه الصلاة والسلام من حوله أي من حول المسجد النبوي مساكنه أي مسكنا لأمنا سودة
رضي الله عنها، ثم مسكنا آخر لعائشة رضي الله عنها استعدادا للبناء بها ما سيأتي معنا في بيت قريب. ثم بعد ذلك كلما جدت الحاجة لمسكن بناه ملاصقا لمسجده صلى الله عليه وعلى آله وسلم. إذا كان بناء هذه الحجرات في أوقات مختلفة. وهذه المساكن، مساكن نبينا صلى الله عليه وسلم وأزواجه، كانت مساكن متواضعة. فقد ذكر في الآثار أن طولها نحو 6 إلى 7 أذرع. إذن بالميزان المعروف في زمانه بالأمتار، يعني من 3 متر إلى 3 أمتار ونصف، هذا في طولها. وأما عرضها فمن 5 إلى 6 أذرع، بمعنى من 2.5 متر إلى 3 أمتار. هذه غرفة صغيرة كما ترى، 3 أمتار في 3 أمتار، هذه غرفة صغيرة. وهذا هو كان غالب بيوته صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ولذلك تقول عائشة رضي الله عنها: كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته، فإذا سجد غمزني فقبضت رجلي، فإذا قام بسطتهما. انظر إلى ضيق هذه الحجرات، والله المستعان. موضع سجوده صلى الله عليه وسلم كان قريبا من مكان نومها، فهي غرف متواضعة صغيرة. وكما نقول مرارا: لنا في رسول الله أسوة حسنة، والله المستعان. ثم قال: ثم أتى من بعد في هذه السنة، أي من المهاجرين الذين هاجروا إلى بلاد الحبشة، أقل من نصف الذين سافروا، أي أقل من نصف الذين هاجروا الهجرة الثانية إلى بلاد الحبشة. من يذكر كم كان عددهم حينها؟ 80 رجلا و18 امرأة. إذن أقل من النصف. رجع منهم 33 رجلا، ومن النساء 8 نسوة. فهذا أقل من نصف الذين هاجروا إلى بلاد الحبشة الهجرة الثانية. Kemudian yang berkata Nadhim rahimahullah ta'ala, thumma bana min hawlihi masakinah thumma ata min ba'du fi hadhihi sanah. Ya, kemudian beliau membangun rumah-rumah beliau ya di sekitar masjid. Ya, kemudian masih pada tahun ini ya datanglah setelahnya nanti dari sahabat muhajirin yang mereka pergi ke Habasyah. Kemudian ya pensyair mengatakan, ini bait penulis An-Nadhim rahimahullah ta'ala mengatakan, kemudian beliau tinggal tsumma bana min haulihi masakinah, lalu beliau membangun tempat tinggalnya di sekitarnya. Ya, kemudian datang setelah itu ya pada tahun ini, yaitu sebagian dari mereka yang jumlahnya kurang dari setengah orang-orang yang telah berangkat ke negeri Habasyah ketika mereka berhijrah. Kemudian beliau menjelaskan ya Nabi SAW yang membangun ya di sekitar Masjid Nabawi itu tempat untuk ya Saudah ya radhiyallahu ta'ala anha. Kemudian beliau juga membangun tempat tinggal untuk Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Ya, kemudian setelah itu setiap kali ya muncul kebutuhan terhadap tempat tinggal baru, ya beliau membangunnya dengan berdampingan dengan masjid beliau sallallahu alaihi wasallam. Maka pada tahun ini juga ya kembali 33 orang laki-laki dan 8 orang perempuan dari orang-orang yang berhijrah ya pada hijrah kedua ya yang pergi ke negeri Habasyah. Kemudian Nabi SAW ya membangun di sekitar masjid rumah-rumah beliau. Ya, beliau membangun satu rumah untuk Ummul Mukminin Saudah, ya kemudian satu rumah lagi untuk Ummul Mukminin Aisyah, ya sebagai persiapan untuk ya membangun kehidupan rumah tangga baru bersama beliau ya di tempat yang dekat. Ya, kemudian setelah itu setiap kali ada kebutuhan ya terhadap sebuah tempat tinggal, beliau membangunnya berdampingan dengan masjid beliau sallallahu alaihi wasallam. Jadi pembangunan kamar-kamar tersebut
ya terjadi pada waktu yang berbeda-beda. Ya, rumah-rumah tersebut, yaitu rumah-rumah Nabi SAW dan istri-istri beliau adalah rumah-rumah yang sangat sederhana. Ya, rumah-rumah tersebut ya sangat sederhana. Ya, disebutkan dalam beberapa athar, ya panjangnya sekitar 6 sampai 7 hasta. Ya, 6 sampai 7 hasta. Jika diukur dengan ukuran yang dikenal ya pada zaman kita sekarang ini, yaitu dengan meter, maka panjangnya sekitar 3 meter sampai 3,5 meter. Ya, adapun lebarnya yaitu sekitar 5 sampai 6 hasta atau sekitar 2,5 meter sampai 3 meter. Ya, ini adalah kamar yang kecil ya sebagaimana yang kita dapat bayangkan. Ya, 3 meter kali 3 meter. Anda bisa perhatikan ya rumahnya Rasulullah SAW 3 meter kali 3 meter. Ya, makanya adalah sebuah ruangan yang kecil. Ya, dan kebanyakan rumah Nabi SAW seperti itu. Ya, maka ya sebagaimana disebutkan oleh Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha, ya kuntu anam baina yaday Rasulullah sallam wa rijlaya fi qiblatih. Fa idza sajada ghamazani faqabattu rijlai fa idza qama ya basattuhuma. Aku dahulu ya tidur di hadapan Rasulullah SAW, sedangkan kedua kakiku berada di arah kiblat beliau. Ya, apabila beliau sujud, ya beliau menyentuhku, maka aku ya menarik kedua kakiku. Apabila beliau berdiri, maka aku membentangkannya kembali. Ya, perhatikanlah ya sempitnya kamar-kamar tersebut. Ya, semoga Allah SWT memberikan pertolongan ya kepada kita sekalian, yaitu tempat sujud Nabi SAW. Ya, sangat dekat dengan tempat tidur Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Ya, kamar-kamar tersebut adalah kamar yang sederhana dan juga kecil. Ya, dan sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ya, sungguh telah ada pada diri Rasulullah SAW itu suri teladan yang baik bagi kalian. Ya, kemudian penyair atau An-Nadhim mengatakan kemudian datang setelah itu ya pada tahun ini sebagian dari kaum muhajirin, yaitu kaum muhajirin yang mereka berhijrah ke negeri Habasyah. Jumlahnya kurang dari setengah orang-orang yang telah berangkat. Ya, berangkat. Maksudnya kurang setengah jumlah yang melakukan hijrah kedua ya yang ke negeri Habasyah. Maka ya siapa yang tadi beliau menanyakan berapa jumlah mereka? Ya, jumlah mereka adalah 80 orang laki-laki ya dan 18 orang perempuan. Jadi yang kembali itu kurang dari setengahnya. Jadi yang kembali dari mereka adalah ya 33 orang laki-laki ya dan 8 orang perempuan. Ini kurang dari setengahnya. Maka jumlah yang kembali ini kurang dari setengah jumlah orang-orang yang berhijrah ke negeri Habasyah, yaitu pada hijrah yang kedua. Nah. ما شاء الله. إذا نقف هنا في هذه الأبيات الأربعة. هذا ورد يومنا هذا. إذا أخذنا قوله رحمه الله: أكمل في الأولى صلاة الحضر من بعد ما جمع فاسمع خبري، ثم بنى المسجد في قباء ومسجد المدينة الغراء، ثم بنى من حوله مساكنه، ثم أتى من بعد في هذه السنة أقل من نصف الذين سافروا إلى بلاد الحبش حين هاجروا. Kemudian ya kita ya berhenti di sini ya sebagaimana beliau telah sebutkan, yaitu kita berhenti sampai di sini pada 4 bait syair yang disebutkan. Ya, inilah yang kita bahas pada ya hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati An-Nadhim rahimahullah taala. Kemudian tadi telah sebutkan ya dalam perkataan Nadhim ya beliau menyempurnakan salat orang yang mukim ya setelah sebelumnya 2 rakaat menjadi 4 rakaat. Ya, kemudian beliau membangun masjid ya di Kuba dan juga masjid yaitu Madinah An-Nabawiyah. Ya, kemudian beliau membangun rumah-rumah di sekitarnya. Ya, kemudian juga ya datang setelah itu ya pada tahun ini juga sebagian dari mereka yang jumlahnya kurang dari setengah orang-orang yang telah berangkat ke negeri Habasyah. Ya, maka ini ya pembahasan 4 bait ini yang mencakup beberapa peristiwa penting ya pada tahun pertama dari hijrahnya beliau SAW. Ya, ini ada 4 ya pembahasan, yaitu penyempurnaan sholat orang yang mukim menjadi 4 rakaat, pendirian Masjid Kuba dan Masjid Nabawi, kemudian pembangunan rumah-rumah
Nabi SAW di sekitar masjid, kemudian kembalinya sebagian kaum muhajirin dan hijrah kedua ke negeri Habasyah. Ini kesimpulan ya di malam ini. Ini kesimpulan pelajaran di malam ini yaitu adalah 4 poin. Sebagaimana yang kemarin ya, antum catat ya, antum ingat ya dari apa yang disimpulkan ya dari peristiwa yang terjadi dari 4 bait ini. Ya. نكون بهذا قد شارفنا على نصف إيش هذه المنظومة، نصف هذه المنظومة، وأرى أن نختبر فيما مر معنا، نراجع ما مر فنحفظ الأبيات كاملة وهكذا نفهمها، ويكون معنا إن شاء الله في الأسبوع القادم اختبار في ذلك إن شاء الله. اتفقنا؟ حتى لا ننتقل إلى النصف الآخر إلا وقد إيش أتقنا هذا النصف. نعم. Iya, ya beliau sebutkan ya bahasanya kita telah sampai pada pertengahan. Ya, bahasanya kita telah sampai pada pertengahan dari apa yang disebutkan nazim ya, dan insyaallah taala ya supaya memurojaah kembali dari materi yang telah berlalu ya, dari ya bait ya, dari baitnya, lafaz baitnya maupun ya maknanya. Dan insyaallah kesempatan yang akan ya datang ya akan diberikan ujian ya, akan diberikan ujian ya, tadi yang antum telah mengatakan sepakat kan ya, maka perhatikan tentang ya hafalan dan juga pemahaman terhadap bait-bait yang telah dipelajari ya sebelum melanjutkan ke pembahasan berikutnya. الأمر سهل إن شاء الله. ما وجوهكم تغيرت؟ ها؟ ما تحبون الاختبارات؟ فطنة تحب الاختبار؟ يقين من خالص قلبك أو من طرف لسانك؟ من خالص قلبك؟ سليمان تحب الاختبار؟ الحقيقة لا. سليمان ما بك سكتنا. إذن السكوت جواب كاف.